Des profondeurs, je crie vers toi, Seigneur. Émission Nos amis du purgatoire. Présentée par Nathalie Bouelassa. Fidèles auditeurs de Radio Maria, bonsoir et bienvenue à notre émission Nos amis du purgatoire. Aujourd'hui, nous parlerons du jugement de Dieu, le jugement qui nous attend tous. Et comme d'habitude, au microphone, vous avez Nathalie Bouelassa et derrière la baie vitrée, notre frère Ghislain Ingouya. Le jugement de Dieu. La parole de Dieu se trouve dans l'Évangile selon saint Matthieu, au chapitre 12, versets 36 à 37. Au jour du jugement, dit Jésus, les hommes rendront compte de toute parole vaine qu'ils auront proférée. Car par tes paroles tu seras justifié, et par tes paroles tu seras condamné. Bayaya ya luzolo, bubu yayi na émission ya beto Nos amis du purgatoire, beto ke zonzila diambu ya mfundusu ya Nzambi. Beto me zaba ti yina beto ke na kuzinga awa na ntoto, nyonso yina beto ke na kusala, beto ke zaba kurécolter bambuma ya yawu, ya vanda ya mbote to ya yimbi. Kana beto me sala mambu ya mbote, beto ke récolter bambuma ya mbote. Kana beto me sala yimbi, beto ke zaba kurécolter bambuma ya yimbi. Ni yina ke kulutaka na jugement ya Nzambi, mfundusu ya Nzambi. Que dit la Bible du temps du jugement de Dieu ? Il y a deux jugements distincts, le jugement particulier et le jugement dernier. Jugement particulier qui concerne l'âme au moment de la mort et le jugement dernier qui aura lieu lorsque le Christ reviendra pour juger les vivants et les morts. Les croyants comparaîtront devant le trône de Christ pour être jugés. Compère Romains chapitre 14, versets 10 à 12. Romains 14, 10 à 12. Chacun rendra compte de lui-même et le Seigneur jugera ses décisions, y compris les cas de conscience. Le jugement particulier est le moment où chacun rendra compte de sa vie au service du Christ. L'homme construit sa vie avec de l'or, de l'argent et les pierres précieuses, les bonnes œuvres au nom du Christ. Lisons-nous dans 1 Corinthiens chapitre 3, versets 11 à 15. 1 Corinthiens chapitre 3, versets 11 à 15. L'homme peut aussi construire sa vie avec le bois, le foin ou le chaume, des œuvres mortes, stériles et sans valeur spirituelle. Bayaya, beto ke na kuzonzila mfundusu ya Nzambi. Ikena mfundusu yina ke kusalamaka na ntangu yina muntu ke na kufwa. Kilunzi ya yandi me kuma na mantwala ya Nzambi samu na mfundusu yina ke na kuvingila beto nyonso. Yina ba ke bokilaka le jugement particulier ya muntu ni muntu, mutindu beto kele, mosi na mosi ke luta na mfundusu yina. Jugement ya zole ni ba ke bokila le jugement dernier ou général. Ya ke na kuconcerner bantu nyonso, bayina ke moyo na bayina kufwaka. Na ntangu yina, Mfumu Yezu ke vutuka na kwiza kufundisa bantu ya moyo na ya kufwa. Ni yina beto ke ndimaka na kati ya Credo: Quand il viendra juger les vivants et les morts. Et beto me zaba ti personne n'échappera au jugement de Dieu. Bayina me zinga kintwadi na Nzambi, na bayina me zinga ntama na Nzambi, na bayina mangaka Nzambi na luzingu ya bawu, bawu nyonso ke luta na mfundusu yina. Muntu ni muntu yina ke na kuzinga na ntangu yayi, na manima ya lufwa ya yandi, yandi ke luta na mfundusu. Muntu ve ke manga mfundusu yina, samu ti beto lenda kumanga lufwa ve. Et beto nyonso ke rendre compte na luzingu yina beto me kunata awa na ntoto. Jugement particulier, nge ke na kusala ba compte ya luzingu ya nge, nge mosi. Kuna mambu ya kuzonza ti mu kubwa na disumu samu na un tel. Un tel muntu bwisaka munu na disumu, mutindu Ève zonzaka ni serpent, l'homme a dit: c'est la femme que tu m'as donnée. Kuna mambu ya mpangi ikele ve. Nge ke nge mosi na kurépondre na nyonso yina nge me kusala awa na ntoto. Le jugement particulier. Ya ke na kuconcerner ve bantu ya nkaka, kaka ni nge mosi. Ya ke mfundusu ya nge mosi. Témoin ikele ve. Kaka ni nge na conscience ya nge devant Nzambi. Ba ke na kuzonza na beto ti muntu ke tungaka luzingu ya yandi na or, na argent, na yina ba ke bokila les pierres précieuses, matadi ya ntalu, les bonnes œuvres. Ya ke image yina ba ke na kupesa beto na kuzonza ti kana nge me tunga luzingu ya nge na or, na argent, na ba pierres précieuses, nge me kusola yina ke ya ntalu, yina ke na valeur na mantwala ya Nzambi, telles que les bonnes œuvres. Et yina ya ke kuya ve na tiya ya purgatoire. Ya ke résister. Yina ni ba œuvres yina ke résister na tiya ya purgatoire. Kasi muntu mpe lenda kutunga luzingu ya yandi na dibaya, matiti, bankunza, le chaume, les œuvres mortes, bisalu ya kufwa, yina ke ve na mfunu na mantwala ya Nzambi. Ni na kuzonza na beto bayaya ti luzingu ya beto na manima ya lufwa, muntu ya nkaka ve ke préparer yawu na place ya beto. Kaka ni beto mosi lenda kubaka conscience yayi beto ke tete moyo, na nzila yina beto ke landa na manima ya lufwa ya beto. Est-ce que beto ke sola enfer? Est-ce que beto ke sola purgatoire? Est-ce que beto ke sola paradis? Nyonso yina ke na maboko ya beto, samu ti Nzambi me bika beto libre na kusola. Nzambi ve muntu ke lakisa nge nzila yina nge ke kwenda. Mais ni nge mosi muntu ke sola wapi sika nge ke kwenda, wapi sika kilunzi ya nge ke vanda na manima ya lufwa. L'or, l'argent et les pierres précieuses dans la vie des croyants survivront au feu purificateur de Dieu. 1 Corinthiens chapitre 3, verset 13. 1 Corinthiens 3, verset 13. Et les croyants seront récompensés pour leurs bonnes œuvres. 1 Corinthiens chapitre 9, verset 4 à 27. Romains 6, 1 à 4. Le feu du jugement brûlera complètement le bois, le foin et le chaume de nos paroles et actes sans valeur éternelle. Tiya ya jugement ke yoka bisalu ya beto yina ke ve na valeur spirituelle na mantwala ya Nzambi. C'est-à-dire bisalu ya mpamba, ya vide, kana nge me kuzinga ve kintwadi na Jésus. Ainsi, chacun de nous rendra compte pour lui-même. Nge ke vanda ve na mfundusu yina samu na kurépondre na masumu ya mpangi ya nge, ya mwana ya nge, ya koko ya nge, mais samu na masumu ya nge mosi. Romains 14, verset 12. Bayaya, beto ke lomba mwa nzimbu avant na kucontinuer émission ya beto. Fidèles auditeurs, après ce coussin musical, nous revenons à notre émission Nos amis du purgatoire. Et ce soir, nous parlons du jugement de Dieu. Mfundusu ya Nzambi yina ke na kuvingila beto na manima ya luzingu ya beto awa na ntoto. Bayaya, beto ke kota na témoignage ya bubu yayi. Ya kele na livre yina ba ke intitulé 365 jours avec les âmes en purgatoire du père Marcelo Stanzione. Beto ke tanga. Ma mère était d'une grande exemplarité et je lui dois en grande partie ma vocation sacerdotale. Chaque jour, elle allait à la messe, même dans sa vieillesse. Elle recevait la communion quotidiennement. Elle ne négligeait jamais le rosaire. Et charitable jusqu'à perdre un œil en accomplissant un acte d'exquise charité envers une pauvre femme. Soumise au désir de Dieu, allant jusqu'à me demander, alors que le cadavre de mon père était étendu dans la maison : Que puis-je dire à Jésus en un tel moment pour lui faire plaisir ? Et à répéter : Seigneur, que ta volonté soit faite. Sur son lit de mort, elle reçut les derniers sacrements avec une grande foi. Souffrant trop, peu d'heures avant d'expirer, elle répétait : Ô Jésus, je voudrais te prier de diminuer mes souffrances, mais je ne veux pas m'opposer à tes désirs. Fais ta volonté. Ainsi mourut cette femme qui m'avait mis au monde. M'appuyant sur le concept de justice divine et me souciant peu des éloges que pourraient en faire les connaissances et les prêtres, je multipliai mes suffrages pour l'âme de la défunte. Un grand nombre de saintes messes, une abondante charité, et partout où je prêchais, j'exhortais les fidèles à offrir des communions des prières et des bonnes œuvres en guise de suffrage. Et Dieu permit que ma mère m'apparût. J'ai étudié et fait approfondir la question par d'éminents théologiens, et la conclusion fut : c'était bel et bien une apparition. Ma mère était alors morte depuis 2 ans. Elle apparut inopinément dans la pièce sous son aspect humain. Elle était très triste. Vous m'avez laissée en purgatoire. Vous êtes restée jusqu'à présent en purgatoire. Et j'y suis encore. Mon âme est entourée d'obscurité et je ne peux voir la lumière qui est Dieu. Je suis sur le seuil du paradis, près de la béatitude éternelle, et je brûle du désir d'y entrer, mais je ne peux pas. Combien de fois ai-je dit : si mes enfants connaissaient mon terrible tourment, comme ils viendraient à mon aide. Mais pourquoi ne pas être venus plus tôt nous prévenir ? Ce n'était pas en mon pouvoir. Vous n'avez pas encore vu le Seigneur. Dès que j'ai expiré, j'ai vu Dieu, mais pas dans toute sa lumière. Que pouvons-nous faire pour vous libérer immédiatement ? J'ai demandé : j'ai besoin d'une seule messe. Dieu m'a permis de venir vous la demander. Dès que vous entrerez en paradis, revenez nous prévenir, si le Seigneur le permet. Quelle lumière, quelle splendeur ! Et la vision disparut. Deux messes furent célébrées et un jour après, elle réapparut pour dire : je suis entrée en paradis. Après ce qui vient d'être exposé, je me suis dit à moi-même : une vie chrétienne exemplaire, une grande quantité de suffrages et 2 ans et demi de purgatoire, c'est autre chose que les jugements des hommes. Bayaya, beto ke na kuwa na témoignage yayi. Ya ke mupelo muntu ke na kusonika, Don Tomaselli. Mupelo ke na kuzabisa beto diambu ina mama ya yandi bwabanaka na manima ya lufwa ya yandi. Yandi ke na kuzonza ti mama ya yandi vanda musambidi ya nene. Ni yina pesaka yandi ngolo to nsatu ya kuvanda mupelo. Samu na témoignage ya vie chrétienne ya mama ya yandi. Chaque jour yandi vandi kwenda na la messe. Tii na la fin ya luzingu ya yandi, yandi nunaka, mais yandi vandi kwenda na la messe, yandi vandi communieke, yandi vandi sala rosaire ya yandi tous les jours. Yandi vandi salaka luzolo na bampangi, des actes de charité. Et nyonso yina babana vandi tala, bantu ya nkaka aussi vandi tala, mipelo vandi tala luzingu ya yandi. Tout le monde se disait que c'était une sainte femme. Yandi me kufwa. 2 ans après lufwa ya yandi, yandi me kwisa kutalana na mwana ya yandi, mupelo yayi, Tomaselli. Yandi me kwisa kutalana, yandi ke na kuzonza na yandi: beno me bika munu na boloko ya purgatoire. Mwana ke na kupamuka ti depuis nge kufwaka, nge ke ntete na purgatoire. Ti mu ke ntete. Mu ke ntete na purgatoire. Beno zimbanaka munu, ni yau yina mu ke ntete na purgatoire. Mwana me zonza na yandi: samu na inki nge kwiza talana ve Depuis yina, pour que beto pesa nge maboko. Yandi me zonza: Mu vandaka ve na muswa ya kutalana na beno. Mais yayi mu me kwisa kutalana na nge, ni Nzambi me kupesa munu muswa ya kwisa kutalana samu na kulomba messe kaka mosi, mu me kuma na mantwala ya paradis. Messe mosi yina nge ke sala, ya ke kotisa munu na paradis. Ni kuna mwana me zo na yandi: Beto ke sambila samu na nge. Comme nge me lomba lumeza, beto ke sala yawu. E kana nge me kota na paradis, kwiza kuzabisa beto. Mama me vutula na mwana ti: Kana Nzambi zola, kana yandi pesa munu muswa, mu ke kwisa kuzabisa beno ti mpasi ya munu ya purgatoire me manisa. E ni kuna vision yango ke zimbana. Mwana yandi me sala ba messe zole. E kilumbu mosi me luta, mama me kwisa kutalana na kuzonza na yandi: Mu me kota na paradis. Na nyonso yayi, Dom Tomaselli ke na kusonika, yandi ke na kuzonza ti: Beto me sambila mingi, mama ya munu vandi sambila mingi. Beto mpe na manima ya lufwa ya yandi, beto me sambila mingi. Kasi yandi me sala bamvula 2 na ndambu na boloko ya purgatoire. Ni na kuzonza ti jugement ya beto babantu ya kele ve jugement ya Nzambi. Ya Ghislain, tula diaka beto mwa nzimbu avant beto continuer. Bayaya ya luzolo, beto ke na continuer témoignage ya beto ya émission yina beto ke na kuzonzila mfundusu ya Nzambi. Yinki beto ke retenir na témoignage yayi? Ti beto nyonso ke luta na mfundusu ya Nzambi. Personne n'échappera à ce jugement. Voilà pourquoi nous devons penser à préparer notre vie de l'autre côté, la vie dans l'au-delà, après notre vie terrestre. Ni awa beto ke banda kupréparer yawu. Ce n'est pas na moment ya lufwa ya beto, en comptant sur les suffrages des vivants, que beto ke sosa place ya mbote na paradis. Mais ni nge mosi fwana kupenser na luzingu ya nge na manima ya lufwa. Kana nge bika bayina ke vanda ntete moyo na manima ya lufwa ya nge na kudécider na sort ya nge, ya ke vanda mpasi mingi. Samu ti muntu ve lenda kulutila kusala effort, kumériter na nge mosi. Yayi nge ke ntete moyo, nge fwana kunwana na kuzwa kisika na paradis. Si nge zonza ti na manima mu ke bika ba millions ya munu ma ba ke lombila munu ba messe, yina ve. Nge fwana kunwana. Mutindu beto me kuwa na première partie, na wapi ba matériaux nge ke tunga luzingu ya nge. Est-ce que nge ke tunga yawu na or, na argent, na ba pierres précieuses, to na dibaya, na matiti, yina ke kuya facilement na ntangu ya jugement particulier ya nge? Na jugement yina beto nyonso ke luta, beto fwana kubongisa bantima ya beto ntangu nyonso, samu ti beto me zaba ve na wapi ntangu Nzambi lenda kubokila beto. Kana Nzambi me kubokila, nge lendi zonza ve na yandi: vingila mu kwenda se confesser ntete na sika ya mupelo. Beto me zaba ti ba mort subite kele. Lufwa ya sans préparation, nge ke na kwenda na kisalu, nge me kubwa, nge me lala pongi, nge me vumbuka ve. C'est pour dire que la mort est là à notre porte. Elle est certaine. Et elle finira par arriver un jour. Et na manima kuna ni mfundusu yina ke na kuvingila beto, ni yina ke pesa beto boma ya lufwa. Et c'est l'idée de ce jugement particulier qui a fait trembler même les plus grands saints. Bayina vandi talisa nzutu mpasi, kulwala, kuyobila mazi ya glacé, tout, kutalisa ce qu'on appelle véritable la mortification. Ba me bika mambu ya ntoto yayi, ba me kwenda vanda na forêt, loin du monde, samu na kutina masumu. Mais toujours, idée ya lufwa, ya jugement ya Nzambi, ke faire trembler, parce que ba me zaba ti rien de souillé ne peut entrer au ciel. Et ni yina ke talisaka beto boma ya lufwa. Mambu yina ke na kuvingila beto na manima ya luzingu ya beto ya ntoto yayi. Mais beto ke bana ya Nzambi, Nzambi me zola beto, yandi filisaka mwana ya yandi Yezu, samu na kuvukisa beto, samu na kukotisa beto na kimfumu yina ya mazulu. Mais beto fwana kubakula ti beto mpe beto sala part ya beto. Jésus me kufwa samu na beto, il nous a ouvert les portes du ciel, mais beto sala ngolo na kukota na porte yina. Ni luzingu ya beto ya bilumbu nyonso beto fwana kubongisa. Ni kuna beto ke na kutala na témoignage ya mupelo yayi, yina yandi ke na kusala na ya luzingu ya mama ya yandi. Tout le monde était convaincu que mama yina kotaka na paradis na manima ya lufwa yandi. Beto mpe ni raisonnement yina ke vandaka na beto na ntangu yayi. Beto me tala muntu me zinga na kati-kati ya beto: ah, yandi en tout cas, yandi ke santu. En tout cas, yandi yina, ah, faut yandi kota na zulu. Oui, yandi ke na kupréparer luzingu ya yandi. Mais beno me zaba ve mansweki ya ntima ya yandi nyonso. Kaka ni Nzambi ke zabaka profondeur ya ntima ya muntu. Kaka ni Nzambi muntu me kuzaba impact ya ba actes ya beto, ya ba paroles ya beto nyonso. Kaka ni yandi me kuzaba yawu. Beto na kimuntu, beto ke juger, mais pas sévèrement. Beto ke tala, ah, yandi en tout cas, ah, na mbote nyonso yandi me sala awa, ah, paradis na yandi ya funguka déjà. Ni yawu yina, mupelo yayi ke na kupamuka ti mama ya yandi vanda ntete na purgatoire. Après tout le bien qu'elle a fait pendant sa vie, yandi ke na kupamuka. Nge ke ntete na purgatoire 2 ans et demi. 2 ans et demi, beto ke tala ya peut-être ya ke fioti, hein. Mais na kati ya tiya yina ke purifier ke, c'est pas une petite affaire. C'est pas une petite affaire. Douleur ya tiya yina, 2 ans ke mingi. Quand on pense à la douleur, aux peines que subissent les âmes en purgatoire. Mais na beto na kimuntu, na mutindu ya beto ya kuévaluer le temps, beto ke na kutala 2 ans et demi, ça peut passer, puisque bayaka ke sala 16 ans, bayaka ke sala 40 ans. Mais c'est toujours dans la souffrance. Ni yawu yina, yandi ke na kupamuka ti mama ya yandi vanda ntete na purgatoire. Et yandi ke zonza na yandi: samu na inki nge zabisa beto ve? La maman répond: je n'avais pas l'autorisation. Ni Nzambi muntu ke pesaka autorisation na kilunzi ya purgatoire na kwisa kutalana, même na ndosi. Parce que si ce n'était pas le cas, bayina me bika babantu ya bawu awa, yina me zaba valeur ya musambu pour les défunts, ba zola talana kaka, et puis ba me sala bawu ba messe, bayina ke ba riche, ba ke na mbongo, ba zola demander bawu ba 31 pendant des années. Mais c'est Dieu qui donne l'autorisation de se manifester. Ya vanda manifestation ou apparition des âmes du purgatoire. Parce qu'il y a une différence entre les manifestations et les apparitions des âmes du purgatoire. Manifestation na bandosi, nge ke bwabana muntu ke rappeler nge yandi, et si nge ke sensible, nge ke penser na yandi, ah, mu me tala muntu ke na ku ressembler na yandi. Ou bien kima yina ke rappeler nge muntu yina, il faut penser à demander des messes. Apparition, c'est des choses qui arrivent, mais c'est plus rare. Et nyonso yina, il faut permission ya Nzambi. Ya zole, durée ya purgatoire. Beto babantu, beto lenda ku évaluer yawu ve en fonction ya luzingu yina muntu ya beto me kunata awa na ntoto. Évaluation ya beto ya durée yina ke vanda toujours erronée, parce que ba critères ke ve mosi na ya beto na ya Nzambi. Kaka ni Nzambi lenda ku se tromper ve. Mutindu beto ke zonza yawu, nous avons tendance à vite béatifier ou canoniser nos défunts. Beto ke tala ti yandi vanda na ntima ya mbote, yandi me sadisa bantu mingi. Donc na 6 mois yayi, je crois que yandi me basika déjà. Mais awa beto ke na kutala mupele ke surpris que mama ya yandi vanda ntete na purgatoire 2 ans et demi après sa mort, alors que yandi mupele, yandi ke na kucélébrer ki yandi ba messe, yandi ke na kulomba mpe na bampangi ba kusambila samu na mama ya yandi. Mais la maman va quand même passer 2 ans et demi en purgatoire. Jugement ya beto babantu ke différent na jugement ya Nzambi. Na ntangu yina beto ke juger bampangi, ah, yandi me kufwa, ah, par rapport na nyonso yina yandi me sala, en tout cas, ah, mais yandi ke durer na purgatoire, ah, yandi, je crois que yandi me kwenda na enfer, hein. Yi ke na babantu yina beto me zaba luzingu, surtout les grands hommes de ce monde. Yina na kimuntu ya beto, beto me juger ti, ah, yandi na nyonso yina yandi sala yina, il doit être en enfer. Mais mingi me kupamuka. Muntu yina ba vandi penser ti yandi ke na enfer, yandi me kwenda na purgatoire. Parce que kaka ni Nzambi me kuzaba ba critères ya jugement ya kilunzi par rapport na luzingu yina beto me kunata awa na ntoto. Rien de souillé ne peut entrer au ciel. Kaka ni Nzambi me kuzaba nyonso yina beto me kusala awa na ntoto. Et ni yandi muntu ke zaba wapi sanction yandi ke pesa na kilunzi pour son temps de purification avant yandi kwenda na zulu. Ni kuna bayaya, émission ya beto ya bubu yayi me manisa, yina beto ke na kuzonzila jugement, le jugement de Dieu. Au jour du jugement, les hommes rendront compte de toute parole vaine qu'ils auront proférée. Car par tes paroles tu seras justifié, et par tes paroles tu seras condamné. Émission ya beto ya bubu yayi me manisa, vandaka kintwadi na beno Nathalie Bwelasa, et na manima ya talatala comme d'habitude me kuvanda ya Ghislain. Matondo na beno nyonso me kulanda munu sur le jugement de Dieu. Donne-leur, Seigneur, le repos éternel et que brille à leurs yeux la lumière sans déclin. Amen. Des profondeurs, je crie vers toi, Seigneur. C'était l'émission Nos amis du purgatoire. Présentée par Nathalie Bouelassa.